Takk fyrir Bragi, ágætu gestir. Það er mikil ánægja að standa hér í dag og taka þátt í þessari fyrirlestraröð af því að ég er svona eina af þeim sem hef notið mjög góðs af handritasafni Landsbókasafns og setið þar niður í löngum stundum allir kannski má bara telja það í árum samtalstíman sem ég hef eitt þarna niður og notið aðstoðar starfsfólks við að finna handrit þar inn á salnum og auðvitað niður í Íslands safni í ágreiðslunni með ýmsar bækur og svo sem í safnin öllu. Þannig að það svo ómetanlegt að hafa aðgang að safna þessu tagi og ekki síst starfsfólki með sér þekkingu. Páll Pálsson, oft kallaður stúdent, og margir þekkir sem skrifar hann á Stapa, fættist á Lambastöðum á Seltjarnarnesi 9. mars 1806 á heimili Geirs Vídalíns biskups. Faðir hans var Páll Guðmundsson, kominn að sýslumönnum á héraði í nokkra ættliði, karla sem þóttu harðdrægir og eru sagðir hafa efnast stórkostlega af því að ganga hart fram gegn undirsátum sínum. Móðir hans var Malene Jensdóttir, móðir hennar var Sigríður Örum, ljósmóðir og ekkja eftir danskan verslunamann. Páll og Malene voru ógift. Hún var tvítug en hann 29 ára, hafði nýlega lokið prófi frá Kaupmannahafnarháskóla. Hennar fyrsta lausaleiksbrot er skrifað í prestþjónustu bókina. Þetta siðferðisbrot á biskupsheimilinu vakti nokkra athygli og hneykslan. Amtmaðurinn gamli í Viðey, Ólafur Stefensen, var ekki hrifin af þessari lausung og mun hafa kallað saman vinnustúlku sínar til að ræða við þær sjötta boðorðið. Það Geir sjálfur sem skrifar þetta í bréfi. Ein stúlkan mótmælti, þessari fyrirköllun, Ingibjörg Jónsdóttir, síðar þekkt sem húsfreyja á Bessastöðum. Ekki kemur fram hvaða var nákvæmlega sem Ingibjörg mótmælti, en Geir biskup segir í bréfi að mótmæli Ingibjörgar hafi orðið til þess að hún hafi mist þá daglegu ástúð, eins og segir. Og Ingibjörg skildi sjálf eftir sig mjög merkilegt bréfasafn, einmitt bréf til bróður síns, rétt eins og Sigríður Pálsdóttir. Geir biskup var kallaður góði vegna manngæsku sinnar og viðurnefnið ber hann með rentu meðan fæðing litla Páls og hneykslunar aldan gekk yfir. Hann segir í bréfi til vina síns Bjarna Þorsteinssonar síðar Antmanns og Stapa sem þá bjó í Kaupmannahöfn að verði ekkert úr sambandi Malene og Páls ætla hann sjálfur að eiga bæði Malenu mína og Pál með. Á Lambastöðum var því pláss fyrir hinna brotlegu stúlku og lausaleiksbarnið hennar líka ef illa færi. En til að gera langasögu stutta þá giftust Malene og Páll eldri strax næsta ár og fluttust austur á hérað þar sem Páll tók fljótlega við sýslumannsembættinu af föður sínum. Hjónin ungu bjuggu á Hallfreðarstöðum í Hróarstungu og þar fæddust börnin hvert af öðru, auk Páls yngri, þau Sigríður, Þórun og Stefán. Svona. Þórun, Stefán og Sigurgeir, þetta voru börnin sem lifðu, það fættist að minnsta kosti eitt annað barn sem að dó og hér sjáiði myndir af þeim. Ramminn í kringu Sigríði er tómur af því að það er einfallega engin mynd til afinni en þið sjáið að það er mjög sterkur svipur með öllum sískinunum þannig að við getum kannski ímyndað okkur eitthvað útlit. Og hún er reyndar í heimild sögðu sterk lík Páli. Árið 1815 dó Páll sýslumaður og tveimur árum síðar, 1817 var Páll yngri sendur suður í Odda til fósturs og mennta. Þar réðu ríkjum Steingrímur Jónsson, fjölskylduvinur sem nú var orðin prófastur í Odda og hann tók síðar við biskupsembættinu þegar Geir dó og Valgerður Jónsdóttir, kona hans, ekkja Hannesar Finnssonar biskups. Hún var einn ríkasta kona landsins og hafði ekki standi sínu haft umsjón með rekstri jarða sinna og útgerða. Hún er stóregna kona Íslands kannski og upp úr aldamótunum 1800. Valgerður er eins og margir hér einni vita, það eru ekki stóru nafn í sögu handritssafnsins, því hún hélt saman merkum handritum og bókum úr fórum beggja eiginmanna sinna, biskupanna Steingríms og Hannesar, og hver veit nema hún hafi safnað einhverju sjálf, þótt af því færri sögur, og þetta safn keypti Landsbókasafnið af henni árið 1846. Steingrímur og Valgerður ráku heimaskóla fyrir pilta í Odda og vildu margir koma sonum sínum þangað. Sýslumannshjónin Páll Guðmundsson og Malene Jensdóttir
höfðu löngu áður en Páll dó lagt línurnar, beði Steingríma taka Pál yngran til sín og kanna gáfur hans og það gekk sem sagt eftir vorið 1817. Brottför Páls markaði upphaf viðamikilla bréfaskipta hans og fjölskyldu og vina fyrir austan og síðar bættust við enn fleiri bæði vinir og ættingjar og annað fólk sem hann átti erindi við í gegnum lífið. Og mörg þessara bréfasambanda endust svo lengi sem báðir aðilar lifðu. Bréfasafn Páls hefur varðveist hér á handritasafni Landsbókasafns og raunar voru það ekki bara bréfin sem Páll hélt saman, heldur safnaði líka bókum og handritum og Landsbókasafni mun hafa fengið 519 bækur og 94 handrit úr dánarbúans. Auk þess sem hann, eins og Bragi, rætti áðan, batt inn og lagfærði handrit safnsins. Ævisaga Páls í örstuttu máli er þessi. Hann var í 8 til 1823 þegar hann útskrifaði stúdent úr heimaskóla Steingríms 17 ára gamall. Hann gerðist þá skrifari hjá Bjarna Þorsteinssyni sem þá var nýorðinn amtmaður í Vesturamti, hafði verið árabil í Kaupmannahöfn en var, eins og Steingrímur, gamall vinur fjölskyldunar. Bjarni giftist þar að auki þetta leiti Þórunni Hannesdóttur, stjúpdóttur Steingríms, dóttur Valgerðar frá fyrra hjónabandi. Og það var einhvern veginn, það var bara stórkostlegt fyrir allir sikið 2-3 ár síðan, ég var á þjóðminnasafninu og rakst á þennan fína fjaðrahatt sem til sýnis í sýningarýminu og sá þar að þetta var bara fjaðrahattur úr fórum Þórunnar Hannesdóttur. Og kannski eitt af því af þessari efnismenningu, af því sem við hefur varðið sem kannski gefur okkur eða sýnu mörgum, held ég, að kannski lífið á Íslandi var kannski ekki jafn mikið vaðmál og ýmsir halda. Fyrstum sinn var aðsetur amtmannsins í Reykjavík en síðar á Arnarstapa á Snæfellsnesi þar sem fjölskyldan og skrifarinn bjuggu í tvíleittu timburhúsi sem í dag má sjá vestur á Stapa, staðsett það bil á sínum gamla stað og þarna nýleg mynd af því. Árið 1849 fekk amtmaðurinn laust frá starfi og fluttist í Reykjavíkur en Páll var áfram í þjónustans. Páll giftist aldrei og bjó í Reykjavík til dauðadags 20. mars 1877. Páll fór aldrei til Kaupmannahafnar en vinir hans sem þangað fóru hvöttan marg oft til að láta slag standa, koma út og reyna vængina í öðrum heimi. En það var ekki það sem Páll vildi. Bréfin og bækurnar voru hans ær og kýr og allæfi leitað hann að kveðskap, þjóðsögum, gömlum bókum. Systur hans leituð upp í bækur fyrir hann og grófi niður á sína eigin kistubotna til að finna fyrir hann gamlar skræður. Hér til að mynda bútur úr bréfi Sigríðar frá 1869 þar sem hún eina ferðin enn að róti í dótunni sínu og reyna að finna eitthvað sem Páll spyr einhverjar gamlar bækur. Hann hafði þessa ríku þörf fyrir að safna. Halda saman því sem hann fékk, kannski voruð áhrif frá fósturforeldrónum í 8 þar sem nóg var að handritum og bókum, kannski einfaldlega og einhvern veginn finnst manni það líklegt þörf barsin sem vildi til að byrja með að minnstakosti halda saman bréfunum sínum sem hann fékk að heiman, bréfunum sem voruð eina sem tengd hann við ömmu, mömmu, fjölskylduna austan á hérað, austur á héraði, heiminn sem hann hafði ekki lengur aðgang að nema í gegnum bréf. Og ég ekki að lesa þessa glæru því getið kannski gripið niður í hana þó hún sé löng en þetta snýst ýmsar gamlar bækur, jafnvel einhver 18. aldar rit. Ekkert samt nógu gamalt fyrir Pál, segir Sigríður. Sendibréfin í safni Páls eru tímana safn. Þau spanna 60 ár ef við horfum á aldur þeirra sem En ef við horfum aldur þeirra sem skrifa og hugsum reynslu þeirra, þekkingu, úr hvað jarðvegi þau spretta, þessar konur, karlar og börn, lengist tímaramin því elstu bréfritarar eru fættir eða rétt upp úr 1750, amma Páls, til dæmis Sigríður Örum, 1753 og hinn yngstu næstum 100 árum síðar, svona á bilinu 1834 líklega. Það er yngstu og framundir 1850. Þannig að þá erum við komin á fleiri tímaplön og komin með nokkra kynslóðir eins og ég vík aðeins að þá eftir. Í safni Páls eru 1600 bréf, rétt tæplega 60 ef við teljum bara tölurnar í skráni og bréfritarar eru 165, þar af eru 10 konur. Það eru ekki ýkja margar
En allar nema þrjár eru tengdar honum fjölskyldu bréfum. Stærsti einstaki bréfritarinn er Sigríður, systir hans. Hún skrifaði 250 bréf á snepla eftir því sem ég telst til, en Sigríður og bréf hennar hafa verið rannsóknarefni mitt tíma. Fyrstu bréfin til Páls eru skrifuð í desember 1817 á jólum. Bréfin skrifa móðir hans og amma, systur hans tvær og annar bræðranna. Sískinin þrjú skrifa reyndar ekki sjálf, þau eru ekki enn skrifandi, heldur er það móðir þeirra Malene sem skrifar fyrir þeirra hönd, svo lítið dugnaðum við að læra að stauta og jafnvel að skrifa og auðvita hve iðin þau eru. Sigríður er 8 ára og lærir á rokkin og spinnur. Og það er mamman sem skrifar sem sagt þetta bréf, hún skrifar líka fyrir Þórunni og hún skrifar fyrir Stefán sem er næst yngstur sískinnana, yngsti bróðurinn Siggeir, að hann var í fóstri annar staðar á héraði. Hún var þar að auki bara 2 ára. Valin bréf úr safni Páls komu út í bókinni Skrifarinn á Stapa árið 1957. Útgáfuna sá Finnur Sigmundsson sem gaf þetta leiti út nokkurt fjölda bréfa með sendibréfum frá 19. öld. Bókinni var ætlað að gefa innsýn í líf Páls og samtíðarfólks hans, hugsunarhátt og lífskjör eins og segir í formála. Finnur ritstýrði bréfunum, felldi sum staðar búta úr þeim, ekki endilega viðkvæm mál, heldur eitthvað sem honum fannst skipta litlu máli, færði stafsetningu til nútímamáls og skrifaði skýringa með bréfunum, svo lesendur ættu auðveldar með að lesa þau í samhengi og tengja saman fólkið sem við sögu kemur. Sagan sem bréfin segja er nefnilega í tilvitnun brotum, skyndimyndir úr daglega lífinu en ekki samfelld saga. Eins og Finnur orðar það svo ágætlega. En með vali á bréfum, úrfellingum og skýringum bjó hann til það samhengi sem honum fannst réttast. En það samhengi er ekki hið sama á þegar bréfum voru skrifuð. Og ég vík aftur að því á eftir. En það hefur því verið haldið fram að útgáfa og ritstýring bréfa sé nokkurs konar endurritun fyrir seinni tíma lesendur og ákaflega skipta skoðanir á því hversu langt á að ganga í ritstýringu. Jafnvel í því að færa stafsetningu til eða færa texta til nútímamáls og lagfæra stafsetningavillur. En svo lína sem Finnur dró í gegn, sagan sem hann valdi að segja er ekki sama saga og ég sé í bréfunum. Þegar ég fór á staði rannsókn mína á bréfun Sigríðar, setti ég hana upp sem tvíþætta rannsókn, annars vegar að rannsaka margbrotin heim bréfaskipta og mikilvægi sendibrífa í samskiptum fjölskyldna og fyrirluta 19. aldar, ekki síst kvenna. Hins vegar að skrifa fræðilega ævisögu Sigríðar Pálsdóttur, grundvallað á kenningum og aðferðum ævisögulegra rannsókna og sagnfræði. Það er með þessa rannsókn eins og svo margar aðrar. Sífellt fleiri spurningar vakna og nýjir rannsóknarmöguleikar opnast. Ég veitti því fljótlega eftirtekt að ákveði rof er á milli þess sem við getum kallað stórsögu þjóðarinnar, svona þessarar frásagnar sem við sjáum yfirleitt þessi saga sem við sögði í sögubókum, það sem við eigum öll að þekkja. Nú þetta á ekki bara við bréf Sigríðar, sem sagt það er rof á milli bréfana og þessarar sögu og þetta á ekki bara við bréf Sigríðar heldur kvennana í, allra kvennana í fjölskyldunni, þá einhver móðurinnar og ömmu og svo einmitt systrana. Þessi bréf snúast aðeins að litlu leitum stórsögulega viðburði eða efni eða það sem hefur þótt hafa sögulegt virði heldur en það sem skiptir máli í daglegu lífi bréfritar og viðtakanda. Atburðir sem teljast til stórtíðinda Íslandssögunni eiga sér ekki stað í bréfunum. Eldgosið í Eyjafjallajökli sem hófst í desember 1821 er til dæmis ekki nefnt í neinu bréfana og þetta er stórkostleg mynd frá 1822 sem þið hafið örugla mörg séð og bara þegar þið hugsið aftur til 2010 og til gossins þá, að þá náttúrulega bara er þetta næstu nákvæmlega eins mynd og við tókum mörg þá. En Páll bjó á þessum tíma á, eigum að segja bara besta útsýnistaðnum, eða allavega einu þeirra, Odda á Rangárvöllum. Páll hlýtur að hafa nefnt gosið í bréfum sem hann skrifaði heim í mars 1822 eða hvað, kannski ekki. En ammans víkur ekkert að gosinu eða hamförunum, svo nærunum, í svarbréfi sínu sem hún skrifar í júli sama ár. Og reyndar kom Páll svo í heimsókn austur sumarið og kannski hefur hann þá sjálfur lýst jarðskjálftunum, gosstömpunum og eldinum sem þeir urðu varir við og þau öll í Odda og Steingrímur Jónsson skrifaði merka lýsingu á þessu gosi sem mikið er vitna til.
Og þannig er þetta í bréfum Sigríðar alla hennar bréflegu ævi, endurreist alþingis, ekkert það, fjárkláðin, og ég nefni fjárkláðan af því að hann eitthvað sem hefur svolítið kannski drepið sögu áhuga margra menntaskólanema, þykir ekki mjög skemmtilegur og mér hefur ekki þótt hann eitt skemmtilegur, en það sem nefnilega merkilegt og ég nefni þetta sérstaklega og ég hef stundum sagt við fólki, ég ætla ekki að skrifa fjárkláðan í bókinum Sigríði af því að hann ekki til í hennar lífi, en auðvitað hann til í hennar lífi af því að það nú bara eiginmaður hennar, Sigurður Thorarensen í Hraungerði sem flytur inn sýktur hrútana 1855, en hún skrifar aldrei, hún talar á einum stað, ég held að sé bara á einum stað sem hún talar sótt í fé, en hún setur aldrei í samhengi við sjálfa sig, Sigurð eða þau. Þetta hins vegar fagur snæfelskur hrútur, ekkert af Suðurlandinu og var uppi mikið síðar. Þannig að stórsagan einhvern veginn líður hjá á öðru plani en lífið í bréfunum. Og það þetta og þessi hverstagsleiki sem ég finnst heillandi, þetta venjulega í lífi fólks og það raunar vaxandi áhuga siðfræðimanna í anda hinnar svo kölluðu nýju hverstagsögu sem setur einstaklingin í forgrunn, gjarnan byggt á persónulegum heimildum eins og sendibréfum eða dagbókum. Einstaklingurinn í hverstagsleika sínum skiptir þannig meira máli en stærri heild eða sagan með stóru essi. Einstaklingurinn þá ekkert endilengur gluggi á eitthvað stærra samhengi en þarna eru þetta ýmsi möguleikar og rannsóknir í þessa átt hafa þetta verið og af þessu tagi hafa verið gerðar til dæmis á sviði einsögu rannsókna. Annað atriði sem hefur verið fyrirferða mikið í rannsóknum mínum á lífi og bréfum Sigríðar og nánustu fjölskyldennar og þar með bréfasafni Páls er læsis iðkun og þá einkum í tengslum við skrift. Hvernig nýtti fólk þessa þekkingu og kunnáttu að skrifa að vera færum að tjá sig í orðum á blaði? Skrift var ekki sjálfsögð þekkingi eða kunnátt að snemma á 19. öld og raunar var það svo að 1840 hafa ef til vill, og ég segi ef til vill, þetta eru ágiskunar tölur byggðar á spurningalistum hins Íslenska bókmenntafélags, hafa ef til vill aðeins 10-20% kvenna kunnað að skrifa á Íslandi en 20-50% fullorðina karlmanna. En þetta leiti 1840 þegar Sigríður upp á sitt besta að þá breyting í vændum, það var sífellt fleira fólk sem sóttist eftir þessari kunnáttu og svona þessi þekking hún breytist út að neðan frá fólkinu sjálfu sem leitaði allra leiða til að læra að skrifa. Eitt enn sem merkilegt og einmitt mjög spennandi rannsóknarefni í safni Páls og einn af möguleikunum sem hægt að vinna með þar að þar eru bréf frá börnum. Sískinum hans, frá því þau kunnu ekki að skrifa sjálf, eins og ég nefndi áðan þegar mamma skrifaði fyrir þau og svo frændi Sigfús Árnason og Kirkjubæ sem skrifar mörg bréf fyrir þau, gefur þeim forskrift og annað slíkt. En þessi bréf sína fyrsta párið, tilraunir til þess að skrifa sjálf, þannig sjáum við þroska og þróun og við sjáum kynjamuninn í þessum bréfum og skrifum öllum því synirnir eru sendir til mennta með hjálp tengslanets fjölskyldunar. Og strákarnir læra að skrifa betur og þeir skrifa hraðar og þegar systurnar eru að skrifa Páli bróður sínum að þá eru þær alltaf afsaka. Þetta svo stutt bréf, ekki láta mig gjalda þess, þú skrifa mikið hraðar. Þú ert alltaf að gera svona og þetta er svona þráður og þema sem sjá má í þessum bréfum. Systurnar hafa nefnilega svolítið mikið að gera bara við dagleg störf heima á Hallfreðastöðum. Þær þurfa að sitja yfir lömbum eða leiða heilastir úr blánni og heim á bæ eins og Sigríður hér sumarið 1811. Hún hefur eiginlega ekkert komist í það að skrifa en hún 11 ára gömul á þessum tíma. Hún hefur ekki tekið penna síðan í vor, hún líka svo sein. Hún sem sagt ekki fljót að skrifa. En það sem sagt engin tími til að æfa sig og þannig sjáum við einmitt þennan kynjaða veruleika og félagslega og menningarlega mótun kynjana. Næstum þriðjungur bréfana í safni Páls eru skrifuð af svona því sem við getum kallað allra nánustu fjölskyldu Páls og hérna ég bara með ömmu, mömmu og sískinin. Svo eru bréf frá frændfólki, nánu frændfólki og þá getum við hækka töluna umtalsvert.
Þetta eru sem sagt, já, amma, mamma og Sigríður, Þórun, Stefán og Sigeir og ég sýn ykkur þarna bæði sko, tímabili sem bréfin ná yfir og fjöldabréfana og líftíma viðkomandi einstaklings og þið sjáið hvernig þetta fer nokkurn veginn saman einmitt við líftíman. Þau skrifast á nokkurn veginn meðan ævin endist hjá báðum. Síðan er einmitt afar forvitnilegt líka næsta kynslóð kvenna. Þessi kvennabréf eru mjög áberandi í lífi Páls og af því að þau eru svo mörg og ég hef skrifað þau grein í tímariti sögu og svo bætist við næsta kynslóð. Dætur Sigríðar og dóttir Sigeir, Stefanía og sem sagt dætur Sigríðar Ragnheiður og Guðrún sérstaklega að þær taka sig svo til og fara að skrifa sínum elskulega frænda Páli og senda honum osta og annað góðgæti úr Fljótshlíðinu og Suðurlandinu og halda þessu sambandi lifandi og þá fáum við einmitt mjög spennandi rannsóknarefni sem eru margar kynslóðir kvenna og breytingar bæði á hugarfari möguleikum og ýmsu og svona samfélagsþróun. Og í þessu samhengi líka hægt að skoða tengslanetið, hvernig fjölskyldan vinnur saman, hvernig sískinin vinna saman eða jafnvel missa tengsl og hvernig tengslum við valdamenn og aðra ættingja er viðhaldið, það er mjög merkilegt. Og þannig að skriftarkunnáttan er afar mikilvæg í þessu samhengi. Sískinin frá Hallfreðastöðum áttu aldrei sama heimili nema í örfáa mánuði sumari 1815 en þau halda sambandi í bréfum. Þó ekki með því að öll skrifi hvert öðru reglulega heldur Páll Miðjan sem allt fyrir gegnum. Þau skrifa honum og hann heldur þráðanum saman. Sigríður fær voðalega sjaldan bréf frá Þórunni og hún kvartar svolítið yfir því en Páll sendir henni bréf sem Þórun hefur skrifað segir henni fréttir. Þannig að hann er sá sem allt hverfist í gegnum. Hann fær bréf frá Þórunni austan að héraði þar sem hún býr alla tíð og Sigeir og Stefán senda bróður sínum bréf að austan úr Bessastaðaskóla, Kaupmannahöfni eða Noregi eða þar sem þeir eru staddir hverju sinni með að þeir lifa. Mánuður og jafnvel ár líða milli bréfa, þau tínast á leiðinni, berast í vitlausri röð og allt fyrir rugl. Það bréfur alltaf að tínast og fólk sendir eitthvað erindi og svo situr það fast á einhverjum bæ og það er sent, annað bréf er sent á stað og það kemur á undan og einhvern veginn hinn rétta frásögn, hinn rétta saga, hún riðlast öll og það er mjög skemmtilegt að reyna að lesa í það allt saman og mjög gaman að skrifa það en ég er ekki vissum að lesendum muni þykja jafn skemmtilegt að lesa það þannig að ég hrættum að muni þurfa að strika eitthvað svoleiðis út. Þetta verði svolítið svona eins og leynilögreglu leikur. En framan að 19. öld voru bréfasendingar mjög háðar póstferðum sem voru 23 ári um landið eins og þá er ég að hugsa um austana héraði og hinga suður. Og þegar bréfasendingar af héraði suður í Odda hefjast voru ferðirnar þrisvar á ári. Og svo voru mögulega tilfallandi ferðir sem reynt var að nota. Bréfin eru oftast stutt og helmingi þeirra er eitt í að tala um hvernig síðasta bréf barst og jafnvel hvernig þetta bréf verður sent. Og það er einkenni líka á til dæmis bréfum, það verið gerða rannsóknir á bréfum á Bretlandseyjum undir lok 18. aldar og byrju 19. Fólk eyður óheyrilegu plássi og af dýrmætum pappir í að skrifa sko, hvernig ég meðtók bréfið og hvernig ég ætla að koma þessu suður til þín. Og að Hallfreðastöðum var þarðu ekki passað upp og ekki skrifuð allir það sama í bréfum. Páll þurfti að fá sem flestar fréttir og lengi var það amman Sigríður Örum sem sáum að skipta efni niður á bréfritara. Árið 1825 var Þórun til dæmis freka fúl yfir því að þurfa að skrifa Páli um sóttir sem höfðu gengið fyrði og hérað og margir dáið. Sigríður fekk aftur á móti að skrifa allt það skemmtilega til dæmis brúðkaup sem þær systur höfðu farið í á hofi í Vopnafirði sem var alveg talsvert ferðalag og yfir fljót og mjög skemmtilegt og líka flott brúðkaup í kirkjubæ í Hróastungu sem var í næsta nágrenni. Vinur Páls, Runólfur Guðmundsson á Hallfreðastöðum, skrifaði við þetta tækifæri sama og segir í sínu bréfi Systur þínar segja mér að þær séu búnar að skrifa giftingar og sótt þá er gekk hér í sumar og er þá í annað eftir handa mér en skrifum veður og vind sem vantir. Og hann skrifaði mjög mikið, hann tók það bara að sér að skrifum veðurfarið og það er líka mjög skemmtileg bréf. En svo var aldrei að vita nema viðtakandi eða bréfritari væri dáinn.
það kemur margott fram í bréfum. Amma biður Pál til dæmis að hætta ekki að skrifa sér fyrir en hann hafi sannreynt að hún sé dauð. Og hér nota ég hennar eigin orð. Árið 1843, það með þessi orð sem fólk notar, sko, að við þorum ekki að segja að einhver sé dauður af því að það er ekki fallegt, en þarna er það bara allt í lagi. Og árið 1843 var Sigríði farið lengi eftir bréfi frá Páli og skrifar þegar það loksins berst, ég hélt þú myndir steindauður vera, þegar ég sá aldrei línu frá þér í allt sumar og ekki fyrir en svo seint í haust. Svo heldur gladdi mig þitt góða bréf á 4. oktober á hverju ég sá að þú varst heill á húfi. En hvers konar heimild eru sendibréf, það hefur heilmargt verið skrifað. Lengi var litið á bréf sem nokkurs konar staðreyndarveitu fortíðina, atburð og einstök líf og þá ekki síst í tengslum við ævisögu svo kallara stórmenna. En bréf eru flóknar en svo, þótt í þeim eigi finna gnótt staðreynda líf, dauða og atburði. Þá flesta því sem skrifað í bréfum fremur vitnisburður en staðreynd líf, þau snúast upplifun, persónulega reynslu, einstaklings. Bréf segja heldur aldrei alla söguna, því þótt við sem lesum þau löngu síðar teljum okkur sjá í þeim tiltekna samfellið að þrá þó einkennast bréf og bréfasambönd, alla jafna af rofi og þögnum. Engin bréf eru send eða berast viðtakanda í heilt ár eða árum saman, einhver deyr eða hættir að skrifa. Sigríður hættir til dæmis að skrifa bréf í 6 ár, 1833 til 1839 meðan hún gift Þorsteini Helgasinni fyrir eiginmanni sínum. Og stundum eða jafnvel oftast er aðeins önnur hliðin varðveitt. Við erum til dæmis ekki með bréfin sem Páll skrifaði sískinu sínum og ömmu sín og mömmu, þau hafa ekki varðveist. Þráðurinn sem dregin í gegnum bréfasafn á borði safn Páls, þar sem til eru áratugir að lífi í bréfi verður til eftir á og búin til að þeim sem skoða og lesa safnið löngu síðar og vita hver lifir og hver deyr. Bréf eru þar að þau ekki ávallt háð sambandi bréfritar og viðtakanda, þar ræður því hvað er skrifað og hvernig. Mörg dæmi má sjá það að þar sem varðveist hafa bréf, sama bréfritara til mismunandi viðtakanda, getur stíllinn verið mismunandi eftir því hver viðtakandi er. Í þessu samhengi oft talað sviðsetningar að bréfritari seti sig á svið í bréfunum og sýni þar aðra hliðar, aðra sjálfsmynd en þá sem alla jafna uppi í daglega lífinu. Stundum hefur bréfum verið líkt við samtal á pappír, enda vísa bréfritarar oft til þess að þeir tali við viðtakandan. Það gerir Sigríður til dæmis í bréf á nýjársnótt 1828, þegar hún segir það hljóta vita og eitthvað gott að byrja að blessa nýjárið með því að tala við þig. En hún veit óskum vel að þetta er ekki raunverulegt samtal, því þótt hún sé ekki langt frá Páli í þöngunum, er líkaminn svo þungur að fylgjast með, segir hún. Bréf fær okkur nær fortíðinni, fólkinu sem þar var eða ætti að gera það. Á hinn bóginn getur nálað líka virkað þannig að hún gerir fortíðina enn framandlegri eins og bent hefur verið á í tengslum við sögulega fjarlægð. Því lýsingar í heimildum draga oft skarpari skil milli nútíðar, okkar og fortíðar þeirra. Bréf geta virkað þannig. Ekki er allt sem sagt er til þess fallið að færa okkur nær, sumt er einfallið og framandi, aðstæður og atburðir, hugmyndir sem við getum á engan hátt samsamað okkur eða jafnvel skilið. Það mætti jafnvel halda því fram að framandleikin aukist eftir því sem dýbra færðin í fjarlæga fortíð, því þá sífellt fleira sem við ekki skiljum og fleiri spurningum ósvarað eða framandleikin vegna ólíkara lífshátta og sjúkdóma er okkur fjarri. Og ég ætla að syndga aðeins upp á náðina og taka með glæruna sem ég ætlaði kannski að sleppa, það er sullurinn. Sem Sigríður var með og það eru svo hræðilega lýsingar á því bréfum og þetta er dæmi úr bréfi seinni eiginmannsins hennar, Sigurðar Thorarensen, í mitt sama ár og hann fluttin hrútana og þar lýsir hann því hvernig sullur er skorinn úr henni en þeir Hjaltalín landlæknir voru að býsa við þetta, hún var búin að vera sárþjáð og hann segir þá við fyrst á föstudaginn fengum oppering á bólguna við mestu þraut því hún var frá að þola skurð aðferð hans af svekking og krampa með. Ég fekk loksins innar komist með ítrekuðum tilraunum með bíldi og vall þar þá strax út úr fjarskastór vassullur sem að líkindum meðan lítill var hefur borað sér út á milli rifja innanfrá hvar sem fleiri eru eftir því annan lítinn hef ég síðan fengið út en vart var mikið það því hulstrið hefur þegar útæmt sig og er nú svo frísk að hún fyrst í dag klæðist og komst lítið og ról og hef ég því bestu vonum hana. Sigríður hafði þetta af en það var ekki öllsagan sögð af því að bréfin eru og já, bara göt opnast og lokast á síðunni gröftur og illa þefjandi vessarleg út, fleiri sullir, litlir og stórir. Og þarna erum við einhvern veginn með lýsingu á samfélagi á aðstæðum fólks sem að er okkur mjög fjarri.
og fyrir fræðimanninni mitt að sitja niður á handritadeild og með bréfið það vekur líka ýmsar tilfinningar og var satt að segja ég einhvern veginn hugsaði það eru alveg þetta smitast náttúrulega ekki svona en það var einhver óþægileg tilfinning. Og að síðustu, rödd Páls vantar í hans eigi bréfasafn, þar er hún aðeins endurómur. En sem betur fer eru til bréf sem hann skrifaði öðrum ástvinum eða sískinum meðal annars nokkur sem hann skrifaði Madame Torgrímsen, frú Torgrímsen, frændkonu sinni. Merkileg kona sem við sleppum því að tala sérstaklega um. En Páll líkur bréfið til hennar árið 1856 með þeim orðum að nú sé mála hætta því nú allt heldra bæjarfólkið farið í óða en að tíja sig á ballið og í veisluna sem halda á hollenska prinsinum í greifagarðinum í kvöld. Ekki er ég samt í þeirra tölu því bæði er það að ég er utan við heldri mannaflokkina en þá og svo vanta mér stígvelin nógu blönk og buxurnar nógu fínar. Þetta lýsir kannski Páli. Ekkert ball, engar fínar buxur eða glansandi stígvel, bara gamlar bækur og handrit, bréf sem þurft að skrifa og halda til haga og þess njótum við í dag. Takk fyrir.